Evet arkadaşlar, gene bir su kaçağı için geldik. Hacı amca bizi çağırdı, daha evde sıkıntıyı söyledi. Aşağıya su aldığını söyledi. Biz de gerek testleri yaptığımız zaman gene bir 50'lik pimaş faciasıyla karşı karşıyayız. Gene arkada bu denirtti böyle. Arkadan 50'lik pimaşı denmişler. Böyle işler de hep bize dikleniyor. Geçen 2 hafta önce de gene böyle gelmişti başka bir abinin orada. Şimdi burayı yapıştırıcıyla yapıştıracağız, yoksa yapıştırıp bunu gerçekleştireceğiz.